Halo Ren, Halo Nay. Ra, kamu bisa bantuin aku nggak? Aku lagi butuh orang bule nih yang bisa diwawancarai untuk keperluan proyek organisasiku. Kan kebetulan kamu kelas internasional. Tolong dong cariin, siapa tahu ada gitu. Oh, oke Nay. Kira-kira buat hari apa? Kalau hari Rabu gimana? Oh, oke Nay. Ntar aku kabarin lagi ya. Halo Nay. Ada nih temenku satu mau interview besok. Interviewnya jam berapa? Oh, oke deh. Gimana kalau jam 2? Bisa nggak? Ketemuannya di mana? Di gedung bahasa aja ya. Oh, oke Nay. Oke deh, bye. Bye. Can you hand me that book? Haris. Yeah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Gimana kabarnya, Ra? Sehat dong, bro. Alhamdulillah. Okay, Dian. She's my friend, Naila. See that I told you before who wants to interview with you. Oh, hi Naila. I'm Dian. I'm Naila. Okay, nice to meet you. Nice to meet you too. Ya. Gimana kalau kita langsung aja yuk? Oh, boleh. Ya, ayo duduk yuk. Let's sit here, Dian. Okay. Aduh. Oke, untuk mengefisiensikan waktu, gimana kalau kita mulai aja ya wawancara singkat ini? Nah, Ren, boleh dong kamu tanyain ke dia nih. Apa saja sih prinsip dasar yang menjadi fondasi sistem pendidikan di Finlandia dan bagaimana cara mereka mempraktekannya? Okay. She asked about the basic idea from the foundation of the Finnish education system and how they are used in practice. Okay, in Finland, we prioritize the equity, flexibility, student-centered learning, and also critical thinking. We're creating a supportive and also comprehensive environment for students to thrive. Jadi di Finlandia sistem edukasinya itu memprioritaskan kesetaraan, fleksibilitas, dan pembelajaran mandiri, berpikir kritis, juga menciptakan lingkungan yang mendukung bagi siswa untuk berkembang. Gitu. Beda banget ya sama Indonesia. Keren banget jujur sih. Iya coy. She amazed with the system and said those are different in Indonesia. Yeah, I feel that too from the start, and I also notice all those differences when I'm studying in here. Ya, jadi dia bisa merasakan itu dan merasakan perbedaan sejak belajar di sini. Nah, aku mau tahu dong nih, tanyain ke Diannya. Jadi menurut dia ini apa pendapat dia tentang sistem pendidikan di Indonesia selama dia berkuliah di sini? Okay. She asked, what is your opinion of the education system in Indonesia since you have been studying here? Okay, in my opinion, Indonesian educational system is trying hard to improve. Like, I noticed one difference that they are focusing on national exams, whereas we prioritize the individual and creativity, critical thinking, and also student-centered. I'd love to see more student-centered in Indonesia systems, but back again, every system has their own strengths and also weaknesses, but I'm very excited to learn from each other. Oke, jadi dia bilang bahwa sistem pendidikan yang ada di Indonesia itu lebih memprioritaskan pada ujian nasional. Sedangkan di Finlandia, mereka memprioritaskan pada pengembangan individu, kreativitas, dan berpikir kritis. Dia sangat berharap ada lebih banyak pembelajaran mandiri di Indonesia, dan dia bilang juga tentu sistem pasti ada kelemahan dan kekurangannya. Kelemahan dan kelebihannya. Sorry.
Jadi dia ingin belajar dari satu sama lain itu. Oh, iya. Tapi iya sih. Emang itu benar banget sih. Iya coy. Nah, aku mau nanya lagi nih ke dia. Lalu apa sih yang menjadi fokus penilaian di Finlandia? Okay. She asked about what is the focus of student assessment in Finlandia. In Finland, the focus on student assessment is on the holistic assessment, including like academic, socials, and also emotional aspects. This assessment is aims to monitor the student progress and to provide constructive feedback to enhance learning rather than just focusing on grades and also rankings like in here. Jadi, di Finlandia itu penilaian siswa lebih kepada penilaian holistik yang mencakup nilai aspek akademis, terus sosial dan emosional. Penilaian ini bertujuan untuk memantau kemajuan siswa dan memberikan umpan balik yang mendukung untuk meningkatkan pembelajaran bukan hanya pada nilai atau peringkat. Jadi gitu. Tapi iya sih, mana sampai sekarang tuh masih banyak kan yang kayak gitu ya di Indonesia tuh. Nah, aku mau kamu tanyain Dian lagi ya. Menurut Dian, perbedaan cara mengajar dosen di Indonesia dan Finlandia itu kayak gimana? Apa perbedaannya gitu? Okay, she asks, what is the differences of teaching methods between lectures in here and in Finland? Okay, in my opinion, the differences of teaching methods between the lecture in here and also in Finland is that in Finland, all my lecturers are facilitating us to learn independently and also think critically. But when I'm here, I think that the lecturers is more delivering the message and also materials directly. So in conclusion, in Finland, the education system is more interactive and also student-centered. Oh, jadi dia bilang bahwa dosen di Finlandia itu lebih memfasilitasi mahasiswanya untuk belajar mandiri, sedangkan di Indonesia mereka lebih fokus memaparkan materi dan informasi secara langsung. Jadi di Finlandia itu proses pembelajarannya lebih interaktif dan berpusat pada siswa. Saya ngerasain banget nih kesenjangan pendidikannya. Iya, betul. Pantes ya banyak orang-orang di Indonesia tuh kayak susah untuk berpikir kritis, dan ternyata ya salah satu alasannya ya gara-gara sistem pendidikan itu. Betul juga. Kayaknya pertanyaan-pertanyaan udah sih cukup segitu aja, udah cukup membantu buat proyek organisasi saya. Okay, she said that she has already got what she need information for interview, so it's done. Okay, I hope all my answers and informations help her much. Ya, jadi dia bilang semoga informasi yang dia berikan bisa membantu kamu. Iya, sangat membantu. Tolong bilang terima kasih atas waktu dan jawaban yang dia berikan kepada saya. Okay, she said thank you for your time and your answer. Yeah, don't mind that. Thank you, Dia. Nice to meet you. Nice to meet you. Yeah, Nice to meet you. Makasih ya, Re. Yeah. Guys, this is our last video for the project, and this is about the different education system between Indonesia and Finland. I'm Diana as a foreigner, And I'm Sharon Being as an interpreter. And I'm Naila Panagila as mahasiswa di Anjay.